Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, anak pesisir. Sekarang sudah jam 2:03. Jadi jam 2:03 siang ya. Ini posisi lagi pada gelap. Ya, sudah mulai gerimis lagi. Ya, pesawat. Jadi saya sudah mau bersiap-siap. Ini lagi cabut rumput, siap-siap untuk pulang, sahabat tani. Ya, ini keadaannya kacangnya sudah mulai goyang-goyang, dan saya juga sudah mulai bergoyang karena diterpa angin yang kencang. Ya, ini kayaknya ini akan ada hujan deras ini, sahabat tani. Saya sudah mau buru-buru untuk pulang, sahabat. Ya, ini seperti ini, sahabat ya. Ini kayaknya sudah mau hujan deras ini. Ya. Saya mampir ke sabuk saya dulu. Ya. Alhamdulillah. Ini sudah pada gelap semua. Saya mau buru-buru pulang, sahabat. Nah, jangan sampai terkena hujan deras lagi seperti kemarin. Mungkin begitu saja video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat tani Indonesia.